berkisah di sebuah desa yang bernama Widya Mandala. Desa yang sangat makmur, yang memiliki hutan yang bernama Alas Cerupa. Di sana banyak beburon utamanya kidang yang banyak hidup di Alas Cerupa. Karena loba dari warga desa Widya Mandala yang menghabiskan seluruh kidang di sana, mengakibatkan penghuni hutan, yaitu Sang Buta Wungkara, merasa marah dan membawa bencana bagi warga desa. Penata tari, Ayu Chandra, Dila, dan Pina. Penata tabuh, Kadé Martayasa, Ari. Penggarap ogoh-ogoh, Putu Hadi Wedananta, Mardiana, dan Ketut Agus Widiarsana. Penanggung jawab, Adi Wiryawan, Dalang, Dani Arya. Sang Hyang Sunyantara. Adi gelap, umur Sah tumreping Ratu Praja Manala. Dumadak atinikang pratiwi kala. Apah bayu téja akasa lintang jembar. Om rep ri sekala. Sahingganing Sang Hyang Pramana, kuasa paripurna. Moga-moga panjenengan cakra Prabawa, apan mipraya ngapusi galang paripurna. Oh, tatwaning Sang Buta Wingkara. Samangkana. Rikalaning sandikala, pinaka dauh sané kalintang. Akéh para dedebit, buta, kala, mijil marwéntening maya pada. Waradana. Sang Buta Wingkara, sinalih tunggil buta sané ngungsi sakancan alas. Anadah wong manusa sané demen ngusak asih alas. Mangkana purwaning carita. Banyak tembok nih. Ada berdiri mana? Sana di sini. Kan ada sana. Yéné carita mangkin mijil pasera warga Désa Widya Manggala. Manila cici ngamargiang swadarma swangsa. Mijil. Yén moné idup dini di jagat Widya Mandala, jeg nau gati, sing kuangan apa dini idup di Widya Mandala. Ih, beli. Bebedik orang sing kuangan apa dogén. Mobil kondén ngelah. Kalung joda masih kondén ngelah. Wih, bejek polon-polonnya ini cara bejek. Kéné dah idup dini, patutné bersyukur lagi nyai. Panén melimpah. Nah, ané kéto durinan itu mah, Nyai. Yang penting kan bungut pauné nu ngidang makudus, cara bungut pisagané. Ento ba beli, ulian bungut pisagané ba cang jengah beli. Nah, yén kéto beli, énggalang beli mobil baru beli. Cara janiné nak mobil Rubicon kok itu adané. Tuh baru gagah beli. Woi, né mara ja ketagihan wah, mabakti kapah nyai. Ngidang ya awaké lakar nutin keneh nyainé. Kalau nyai ngidang mayah pajakné doang, gedé gati pajakné. Ih, beli. Kija sing lakuna pajak ento. Masih ka petaniné, banga pupuk subsidi ya beli. Nah, yén sing kéto beli, énggalin ngalih jani raga magarapan beli, pang sing énggalan tengai, kebus poin to, pocol cang skincare nawang beli. Lan, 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 kaukin timpalé, kaukin, kaukin, mija. Mai, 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 jang, kejang, kejang. Oh. Ui, ajak makejang ngédol loh. Mai barengin, barengin, coba ngédol ini. Oh. Oh, Winur situ. Apa sampun pajak sampun ya dipasti. Mangké prapta para wargané sami ngamargiang swadarmanyané soang-soang. Ah, kéto juga. Jalanang swadarmané dadi petani dini idup di désa. Ah. Kéné do lancitné aku. Nah, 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 nah. Jani bejemak gegaéné, patuté nyampat-nyampat. Oh. Patuté raga numbal. Apa né jemak gegaéné awak idup di désa, ada-ada to. Aduh. Kenyel bawa ki magaya amoné dogén. Mai, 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 istirahat malu semeton. Nah, nah, beli, yuk istirahat, lah, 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 istirahat. Loh, gaénang ba beli kopi, kopi sik, loh. Kopi susu, man. Jangin jaja laklak, pang caan ya kopiné, loh. Nah, beres to beli. Eh, beli mbok ajak makejang. Dingeh-dingeh di alas rupa, anak liu gati ada bekian to. Kéngkén adanan iraga yén maboros jani ditu di alas rupa. Woi, sedeng melawa to. Pekidangé nak jalan gati. Dia pelebihan ala lélé jani. Jalan jani nuju alas rupa. Ceklang pekidangé jani ditu. Jalan, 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 jalan jani nuju alas rupa jani. Mai, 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 mai. Nuju alas rupa jani. Siger. tunggilnyané kita. Mangkin mijil para wargané pacang maboros ngelahang Idané drika. Eh, tuh, tuh, tuh. Tolih, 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 tolih. Itu kidangé itu ramé gati. Ajaka terang ané kidangé lah. Demak bedilé, bedilé, ané bedilé. Sayaga, sayaga bedilé. Alih kidangé ané. Sayaga, sayaga, sayaga. Aduh, sing makan anu. Coba cang jani, cang jani lakar manang, lakar kepedil kidangé jani. Saget ya makan jani ya. Sayaga, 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 sayaga. Nah, betul sih. Jani giliran awaké jani. Oh, jani tolih kebisan awaké medil jani. Oh, sayaga, sayaga, jani sayaga. Kena, jani jemak kidangé, pangéngalan arepé kidang ya. Jemak, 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 jemak. Sing guru. Mai, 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 mawali, mawali, mawali ini. Ri sadurungé kidangé telah alas tuntas asik. Mangké kerja, sira Buta Wingkara, anadah wong abora, angawé bencana marpaning jagat. Nyadya nyalo sané kala. Buta kala prapta mijil. Raja! Anti-anti mijil. Oh, sira Buta Wingkara natanan liwat. Raja sira Buta Kala Wingkara. Mapan alas rupa kausak asik olih wong coa. Mangké ngawé rong bencana markanang jagat widyamana lho. Yéh, manusa corah punika. Mangké tonton, Raja sira Buta Wingkara. Angawé rong bencana markanang jagat widyamana lho. Samangkana. Mangkana katatuaning carita Buta Wingkara saking sekaa truna truni Karisma Banjar Delod Peken. beri tepuk tangan yang meriah buat Banjar Blotokan STT Karisma dengan judul Ketatwaning Sang Buta Wingkara. Terima kasih buat masyarakat Lampeken yang memberikan suguhan yang luar biasa kepada masyarakat Buleleng di lapangan Catur Sepatu. Ya, silakan langsung masuk gang. Iya. Langsung niki ditutup oleh ogoh-ogoh berikutnya juga, nggih. Masih, oh, ini dua ogoh-ogoh dari Blotokan niki, nggih. Nggih. Tolong beri jalan niki. Ya. Yang di gajah jangan digelantingin kuping gajahnya niki, nggih. Ya, ya. Yang empat niki kali niki. Tolong jangan naik ke patok gajah, ampura, ampura niki. Nggih. Ya. Niki wénten sangkala cebol niki. Iya, luar biasa niki. Oh, ini. Berpartisipasi. Oh, kita, kita, kita. Bang keras, bang keras. Iya. Ini isi mesin tuh ternyata tuh. Isi mesin langsung. Ya. Demikian tadi persembahan dari Banjar Adat Blotokan, dukungan di STT.